2026 chung tabuk TTA ADC ni election ADC constituency election choli ui tongo declare kha tabuk chung samung khlai tongo aro hingkai je chini tipramo thani je supremo tabuk sajauka next generation nai kaisa ni por kaisa chung protishruti rimani hai nugrui tongo fiaba chung ajagao chung thik moto thangui samung khlai sibui maiya. Hello, Babsong. Jotno phung kaham. Wanchugo jotno kahno tong banai nai. Angkai chung chini buskango kaisa nobai manka abong ka 45 Komalpuro contest khainai chini bukhung meri de borma. Bo tabuk chung phang nobai manka bo BJP joining rika. BJP ni banarong ka. Sung sawai mano jotono prai 2-3 mas ni sikang no sung sawai mano je TT ADC ni candidates ni bumung sakle sikang no sung sawai mano bukhung meri de borma bo BJP joining khaina hinai abo kubang ma borong no sawai mana haini bagani bono side khlai toni rika nge finally tabuk nge bo thangloi pai khaboro BJP bo belai kaham kok belai kaham no mahin jenai bele na ang tini bono tuyo ne kicha kok sanan mo chungo je borok press meet khaye kono saklai tongnai ni ano sabo BJP thangnang kha hanoi sanai ei sob thangnang kha sanai nadi bini background hingke bo poila te pramo thani borokya bo kaisa chungnawan suknai bo poila te pramo thani borokya bo IPF ti tongmani IPF ni tipra mothao bo phaika tipra mothao phaimani yagulo chini bubagra maya gnang kha gnang meri de bormano 45 Komalpurni ingoi bataina ni bagoi bidan sabhao bono 45 Komalpurni ingoi tickets borika tickets dimani yagulo boha rika 45 Komalpuro bo jiti malia only 7-8,000 vote mangka abono bisi bo kari malia nge bo khub mara tokha chenka hingke tabu TT ADC ni election bini naimani hingke o election bo tickets nango tickets tine ang sanan musungo abono sei ব্যক্তি angbai to kono personal dusman kore angbai belai kaham ব্যবহার khayo saimia bono je amsuk bo khoroksa ticket ni rup bo khoroksa ticket ni baga asu loop noi kondena wansuk maya bo tabu je thangmani je bo tabu BJP o thangmani jodi bono ticket rioi rikhai kenkai ADC o contest khana ni bagai bo thangla khamu tar mane no bo ticket ni bagai si dofani kok saw actually obo main tabu sana ni thanga ke wan sungna ni thanga ke bo je dofani kok saw ne je tongmani abo bo bukha bai dofani kok saya bo ticket mansak jora ni bagai kok saka dofani bagai kok saka ticket malia dofa guli maro lathiri roka abo actually boroni career sanamna ni bagai ticket ni bagai borok bubagrane uklugo phaimani se peba bo bubagrane uklugo ticket ni bagai phaika bin success bongkha jang thaijing samani bidan sabha bo ticket makha Komalpurni bagai phaifana jiti malia phaifana success tongkha blena muchungmani paikable ang ojor kaisa kok muitu mano je jorao 45 Komalpuro bo contest khaipro chung bini nogrogo thangpuro bini busai kaisa kok samana muitu mano kethang tongsak joratui khalibo 2026 bo election o basare nai sabno basare nake bin busai bin bihingno basare nani apur kaisa kok samana muitu mano kethang tongsak hanchi election basai thanai bufuro jitiya sa gaino basai thangnai hina apur bin busai kok samana muitu mano jorao
Inga borongni wansumung nadi bahai. Actually dofa sofa guli maro. Ang o da bugyano ang jora muituman o jora wo. Dofa sofa guli maro borongni. Borok nijini career sanamna nibagosi main khai phayo aro. Main ka phayo. Se ব্যক্তি borok je jora wo chini sikango maigrong boy kok sapur hingkai borok hai kaham dunia borok kosi guri. Borok hai wansumung kaham dofani bagoi hai borok all Tripura guri phano chungnai to kari mangla. Borok hai dofano hamjaknai borok jan phano rimano no hai matungo jora maigrong boy je jora wo kok sapur hingkai. Phiaba se borok ni bisingni jette kaisa roop tabuk chung phang nugoi mankha omokha de obose borok ni original roop borok ni original mukhang ke abose je chung nugoi tongmani mukhang ke abo original ya je kok sawoi tongmani chung nugmani o kok samani abo original ya main roop main borok ni mukhang ke tabuk je chung nugmani abose main borok ni roop. Actually bo thangmani tui emon kono shok ya do ang abono ani video nai tongnai takhulte bukhuk sono sanamo songo o ma mere devon ma thaka sesta bolechini yango te borok porikha abhai wansuk thai koroi bini logi borok koroi na bo 45 komalpurni na bo boroni bonga surmani 46 surmani borok bo haipon 45 bo 5 bo contest kha bobagrani hamari bo mankha pheba o jorao hingge bo 45 yango halhali asram bare wo bo ticket malia demsora kososora o ticket malia bo bele musung jaka haije tam hingge tt adc o hingge ticket mangkhai na bo confirm halhali asram bare o jitinai demsora kososora o jitinai wara khub manan musung kha haipon malia bo malia bin logi borok bo kuroi aro je thangmani sabo Mary Deborma main borong leader Sonjo Deborma Birojit Deborma Rinku Deborma borok korok buso 4 jona borok 4 jona thanga ko kuroi actually thangka obo belai se ang borok no congratulations haise norok thangmani bagai norok no pipeline hambai tamni baga hambai mari norok wansogo mano chung thangmani ba tam hambai ri tongka je norok thangmani abo srai ungkha haise norok hai je beman je dhokebas borok o mothani simi bobagrani logini simi kagoi thanga bo joton slai best obon bagan norok nang congratulations ru norok thangmani bagai tebo jori tongoi tongkhai norok ni logi o je 12 tarik election ungya sikangno norok photafot klangoi kanai joto sap sutra khai omage sap sutra khlai rikhankai chini bagai tebo clear ongoi thangnai clear ongnai haise tamangke public o loop public o rangni loop ticket ni loop omhai borokno public hamjagya tini bayab song ang saudo by Mary bobai chong bisi hakchalaya akha 45 ni bokha 46 ni bini background chungbo kahangbo sawai mano jono bo kahangbo sasogoi mano ang bai to kono personal kono dusman koroi ang thaijong do saka kahanggan choliwo pheba tabo o jorao bini logi busu borok tong obo chung kahanggan sawai mano boron logi borok koroi norok 46 surma wo contact khlainai mano 45 komalpuro bo contact khlainai mano bini logi busu borok tong nge bo to bo thangnai no obo politics borok ge politics ni bagoi si hopung sapung nok na okhoro borok dofani bagoi actually nge sei borok ni politics no borok khlai tongo je jaga borok ni faida borok o jaga no thango haipon Mary Deborma hai borok thangka hene chung khabai thebe gor heya diba khabai the gor thangtong joto thango susi kaham srai rong na nago haisi nge abono tini nung IPF ni phaimani tini baimberin rang sanamo songo IPF 25 mani bisi din baluya khono nung tickets mangkha
abo bo nini edisio lorai khainan bagaya Bidhan Sabha aro lorai khainani bagai nung tiket mangka amo pusuk kotor bubagrane hamare din chagao bubagrane khairok mani bubagrane wansuk mani nung manka inge nung chaba chen ka inge nono mang da tiket di tongnai haino ha nung mang da tiket mana ne muchung nung mang da basana ne muchung ha nono mang tiket di tongnai ta bubagrana nung to tiket man khanke nung bo ihi hine sawi maya tabo nung obo tiket man khanke nung tini BJP thangla khamo BJP thangla khamo nung omo thawon tongoi tong khamo chini bubagra hai kaham chini baga wangsuk nai jeng bubagra ne baga thui ri mano jan ri mano hinai nung jodi tiket man khanke nung tabo bo mai kana bason di dong nini o bisingni jeta asli रूप original nini mukhang sung sini mangla khamo sung sawi mangla khamo nong jodi tabu bo tipra mothani ticket manoi edisio lorai khainani baga basa jakhang ke pheba o ticket manlia bubagra ahaino bokhor tui tong ya haisi bokhorja raja bo sawi mano bo borok bahai u sawe man mani bagoi nono tini kuno jaga ni tiket nung manlia na nain halale asram bari ni nung manka na dem sora ko sora ni nung manka dem sora ko sora o nung belai chai tokha aro da mano hene nung thang goi feel khai ka kicha misa thang goi guri kha dem sora ko sora digi abo bosong khobor mano nge tabu yang nain halale asram bari ayang phajimo nung kuno sungjaglia sajaklia কিন্তু nungkha abon bagasi kafarai dongman je nung TWF ni khoroksa GS General Secretary nung kubangma buni buskam phai kok saka social media nukjakha je social media ni bisingti an mukhang jotani sikango tongtung ano choose khaitung ano select khaitung abhai nung kubangma chesta khagya nung saijung phebani ni chesta mungsa samungo chuklia bubagra tamanke bo buskango tamongnai busiu bo borok sini bo haise sungsi asu sini kan ke no bobagra busu sini kan ngabon ang sana mo sungo ani video nai tongnai chini takhote bukhuk sungno je 12 tarik ni sikang omha borok te botong kan ke an bukha kai sao ton hone san bukha no thangbai tu jotto je obhai tongnai ro 12 tarik ni sikang nung ekjona thango phayo busu te 50 jona phayano haise te 50 jona phainai tini ang o video ma snamani hingke nung ani bubagrani against hingke nung ani tiprasani against thangka hingke ang siringai tongmaya do nung ang bai jesu relation ka hampa nangoi tongdi nung ani bubagrani shotru mane ani bubagrano kebeng kok sanai mane obosung tiprasani jotona kebeng mane klayo hingke nung tabuk BJP joining rikha abon sakangbo chung sawai mano haipano video sanai tabuk nung BJP joining rikha BJP hingke tiprasa dofani against chini bubagrani against bubagrani against hingke chini against abon baga kokma saka nung ani jesu relation ka hampa nangoi tongdi chung bahan buthio relation ka hamunga no pheo politics o nung gatawa an bagai relation ka hamya ang chikon sa borok thing no nung tabu nini ba ani juda ngen no chung bai bon hisabe chung hamjak laya no pheo politics o hingke ani dofani against o ani bubagrani against o hingke ang nung bai relation ka hamoi me haise ang te kaisa kok muito mano o jorao borok ni agi borok bai baksa IPFT khlai phainai khoroksa ni belai close no tabu bai IPFT no khayo mobile phone bai khub kok salaya mung salaya bo sawa no haina tongtui chatui malai lakhe chung kok bo salayo phone bai bo kok salayo
Bono fundo paisao norok tabuk suk jora Mary no siniako. Mary busu sial norok siniako. Hai bono tongte norok sinuwe man nai bono bo bahai borok. Tabuk to kaham nang nugu norok ne mokol buskango. Piaba norok bono sinina jora tongko ne boso. Amung salia. Bobo kaham ke siniwo Mary bo o borok no kaham ke siniwo kok bo salayo. Gengke o borok samane mutung banota. Emon jorawo norok no dhokariwo no bo. Norok approach nai bo. Bahaya tuyung mane nai. Hapan bo thangmane ane dukho koroi ang tini takong no sanamo songo tawo no ano samane kok ang moito mon. Bo thangmane jung dukho koroi. Kya bo dukho koroi. Bo to already agi no thangjak hene se bui sawe mano. 2-3 mas ni sekan no sawe mano bo thangjak. Bin nogo bipin phaijak. Rang man khana. Gayang tiket malia. Thangpai ka. Thangtu abone bagan ang congratulations ang borong riu. Thangdi nor ni life ni bagai nor mathangan hena wansugu. Nor ni life set khaidi. Emne to mere de borma ke tipra motha tongpuru bo BJP ni phaising tuino bisi samung bo mano. BJP ni ungweno samung bo tangre deno. Abo jung sinthane report tongo kaham keno. Bo saka motha haipana bisingo ke BJP by relation belai kaham beni. Belai kaham. Gabo jung sawai mano. Gabo no thangdi nini life tabuk nong set ongnai. Karon BJP government ke rang puisa tongo. O rang puisa by nong kubang ma nini dream full khai manai. Piaba obo kaisa muitu tondi bobagrani khano hard khainai borok bokun dina hangoi manglagdo. Bini career o jaga phano nini career je politics ni life aro phano paithakung bai mano. Ako kuno thik kuroi. Jodi ungya henge to kaham kok. Ungya henge to kaham kok. Buskang 2800 nong BJP ni ngoi ticket manani chance tongo. Apro kaham contest khaidi. Jitina chesta khaidi. Haiji jitina chesta khaidi. Tiprasarok nono buso logi re nobang sawai miya. Nge tiprasarok nge to tiprasani ojora jungjal birmani yokna ni musungo nono buso jorote logi re no sawai miya. Nge mana aste kok beso sana thangli aba song. Tamon ke borok hai borok tebo thangnai ang samani kok nangnai tebo thangnai burui thangnai te chala khorong nei thangnai abo belai kotor post ni 2 jon MLA 1 jon mantri Tripura mothani ingoi tebo thangnai 12 tarikh ni sikang norok phang mungnai ang mung salia ta usabo norok phang mungnai gamana angte bisi kok sana thanglia abhai borok ni bagai amsuk sokna ni kuno kok kuroi bo thangpai kha bo mahingka kuno sok emon ungnani kuno chan ungwa kok kuroi borok ba thango phayo borok ni kuno yapang yarung thik kuroi men ko kha yapang yarung thik kuroi borok o dunia o politics khaina ni ne okormani emne bo mere ni background hinkai politician no bini uklogo borok family ta politician rong no borok iga o politician bini thik samungo ta thapai dong ta bo thapatong nge norok tam sana musung ang abono to yasu gurutori yang to norok bodang khaiwan suk saimia gurutori ya comment khai mano hambai paitha joro nai to mano malai nei next video